tū, tama ora. Tama noho, tama mate. Tama tū, tama ora. Tama noho, tama mate. Tama tū, tama ora. Tama noho, tama mate. Tama tū, tama ora. Tama noho, tama mate. Nau mai anō koutou ki Warrant Fitness, te hōtaka e āta titiro ana ki ngā kaupapa e pā nei ki te hauora o te tangata. E pēnei ana te kōrero, ka whai koe tētahi tiwhikete mō tō motukā, ka tika me whai koe tētahi tiwhikete mō te hauora o tō tinana. Ko David Jansen tōku ingoa, tākuta Māori. Nō reira, kia ora tātou. I tēnei pō kei te titiro ki te mate pukupuku o te whare tangata. Nō reira, mātakitaki mai. I'm driving along the motorway. Uh, my mobile rings and it's my doctor saying, Lillian, you had an abnormal uh, smear result. I've made a referral for you to the specialist. That was it. Oh my God, what does that mean? Um, so totally freaking out, couldn't comprehend what had happened or what that would mean for me and my, my family. Straight away I thought I had cancer and I was going to die. If I didn't have my smear and didn't go through the treatment this year, I would have been dead. Um, and I wouldn't be around for my whānau and my sons. Ko te takapū te whēkau matua o te aitanga ā-tiki o te wahine. He uaua piako e whakamaru ana i te tipuranga o te pēpi i te wā o te haputanga. Ko te taiawa te tatau o te takapū. Ko ia tētahi ara uaua e noho ana ki te taha o te tara. E wāhanga te taiawa o te tara. E rārangi ana i ngā ira teitei i te hononga o ēnei ira e rua. Ka taea e ngā ira rerekē e kī ana ko te cervical dysplasia nei he ngāwari te mate rā ara ko te SYN-1. He wāhi poto te tipu o ngā ira engari kua haurua te matatoru o te rārangi takapū ka tapaina ko te SYN-2. E mate nui te SYN-3 mehemea ko te katoa o ngā rārangi takapū e tipu rerekē ana e kī ana ko te carcinoma. Nei ka waihotia ka taea ai te mate pukupuku taiawa te puta. He mauiui ngāwari te karo ko te mate pukupuku taiawa, ā, ko te whāinga nui a Lillian, ko te tono ki ngā wāhine kia oti ngā whakamātautau taiawa, arā ko te cervical smear. Hei tā ngā rangahau meheme ka whakamātauria ngā wāhine ia toru tau, ka makere haere te mauiui ma te 90 paihēneti. At the time when they picked up my abnormal um, cells in my cervix, uh, I was, there's three categories, uh, SYN 1, SYN 2 and SYN 3. And I was borderline SYN 3 invasive cancer, cervical cancer. So I just keep telling people that my job saved my life. Ka tīmata a Lillian hei kaimahi hauora ki te rohe o Hutt Valley. Women's screening, I'd like to, how I showed you that little model. At the time I knew in my mind that I hadn't had a smear test for some 9 years and thought to myself, a bit more mature now, um, I can't go out there and preach to other women when I haven't done the deed myself. So in my mind to be able to talk the talk, I had to walk the walk. Ināianei kei te mahi a Lillian mō te hōtaka whakamātautau taiawa o te motu. Ko tōna whāinga ki te whakaitihia te tini o ngā wāhine e pā kino nei i te mate. Ka tirohia ngā whakamātautau ki ngā ira rerekē ki mua i te huringa hei mate pukupuku. It's important because early detection, once you've detected it nice and early, well then I've got a good chance of um, cure. It's simple, it's easy. I think it's really important that women, uh, especially Māori women, um, take part in cervical screening. I think that it gives us an idea about um, who is more likely or um, who is more prone to, to having uh, cancers. Oh, it's for your health. I mean, you may end up with you've got to get it checked out or you, you may have cancer or something. It's just important to be aware of it. It's most important, um, especially for Māori women, they are the ones that look after the young, the young children and, for the future. So you need to take care of yourself. You need to ensure that you have the regular checkups. Yeah, so you've got to get it done. Every woman should do it at least every 3 years to protect yourself and keep yourself alive so you can be around for your grandchildren, also your friends and your family. Ki tāku nei mōhio, he tino he mea whakahirahira nā te mea ko tērā te wāhi mō te whare tangata, he tapu tērā wāhi, nā te mea me uru te wahine ki roto i tōna wairua, tērā kaha ki te tiaki i tēnā wāhanga o tōna tinana. Nā te mea, kia piki ake rātou ki te oranga mō ā rātou mokopuna a te wā kei te haere mai, kia kuia haere rātou, kia ki te tiaki, ki te awhi hoki ā rātou whānau mokopuna. Engari ina kore taea ki te cervical smear, nā tēnā pea kāhore rātou e mōhio he mate kei a rātou. So me haere koutou e wāhine mā. Tokomaha ngā wāhine e noho whakamā ana mō te whakamātautau taiawa, engari pai ake tērā i te rirotanga mai o te mate pukupuku, nā te kaha tirohia whakamātauria rānei e ngā tākuta. Ko tāku he whakamā au i tērā wā, ā, me kī, ā, ko tāku whakaaro kāore pīrangi au mō taku tākuta, mō ngā tangata ki te titiro ki ahau ki raro rā. Āe, so, ā, i roto i te reo Pākehā, excuses, excuses. I didn't have the time. I've finished having children, so no one has to look at me down there anymore. I had my period 365 days of the week. Ko tēnei mate pukupuku nei e pā nei ki te waha o te whare tangata. Nō reira, ka haere te wahine ki te okoi i te waha o te whare tangata, ka tika ka haere nā wahine kua tīmata ki taua mahi ai, ki taua mahimahi rā. Ki te, kia kore anō, kia tīmata tērā mahi, tēnā, kai te pai, kaua koe e haere. Engari, kua tīmata koe, āe, me haere koe ki tō tākuta mō tērā. Prior to having the smear, I was physically, emotionally well. And when we actually educate women, we actually liken a cervical smear and abnormal results to an apple. On the outside, it looks fine, but when you cut into it, the core might be brown. Being afraid of the big C, that's what I went through emotionally, mentally, you name it. I thought I was going to die.